Tê par. Ku ez te berdim tu berdayî bî. Men. Ku ez te berdim tu berdayî bî. Û fetalleqe. Tamam. Birabû berda. Û ku ez te berdim tu berdayî bî. Yanî ku tu ji min berdayî bî. Rabû berda. Ku berda berê got ku ez te berdim tu berdayî bî. Ku berda jî demek talaq hûn du. Ew elleqe bi sifet. Ya got eger kî ku tu bikevî xanî û ez te berdim tu berdayî bî. Feweced ew sifet çêbû wê gavê fetalqetanî du talaq diçin. Wahidetun bittatliqî bittencîzî. Yek jî bi talaqê qet'î ku dibê wa em tê talîqun. Ve uxra bitte'lîqî a dê ewil da ku dibê în tellaqtukê fe entê talîq. Îza tellaqtukê fe entê talîq. Wexta ku ez te berdim tu berdayî bî. Ev yek jê bi vê te'lîqê jî dere û du du. Ew te'lîqî bi tecrî ew te'lîqî bi sifetî. Bi sifetê ku wecedet. Ew sifet çêbiye. Ve uxra ê di jî bi te'lîqî bihî. Te'lîqa bi telaqê çêdibe. Ku divê ez te berdim tu berdayî bî. O berdide berê ku te'lîqê ku ez te berdim tu berdayî bî. Berê va got wa berda demek ki ew te'lîqa wî ya berê hate çî ku hate çî bi wê telaqê çû. Wana got min te berda jî telaqê çû bû. Weya ew kullema bi lafzê kullemayê. Kullema daha zor e. Tiştê ku di ilmê nehwê de jî me xwendiye me ew xwe vê vî detaylî kullema me fehm nekiriye jî kal da bi qal piştgirî. Ew qala kullema weqe'a telaqî eleyki fe enti taliqun. Çi wexta ku telaqê min li ser te çêbibe, çi wexta ku tu çêbibe tu berdayî bî. Fetalleqe rabû berda. Û eger çi wexta ku telaqê min çêbibin tu berdayî bî. Çi wexta çêbibin tu berdayî bî. O rabû berda. Çi wexta nîne Seyda. Seyda ew çi wexta nîne telaq yanî kullema weqtiyet tê de tune. Kullema çiqas carê. Kullema çiqas carê. Her tiştê de zeman dikarî bêjî, mekan dikarî bêjî, sayî dikarî bêjî çi wexta dibe, çi gava dibe, çi cara dibe. Ha çi cara ev qey çi cara ye belê. Çunkî car pir jê tên hesabê di vir de ha car pir. Belê. Fetalleqe rabû jinik berda feselasm fî memsûsetî. Eger ku pîreka wî be pê re hevdora îlîşkiyê wan çêbûbin bi kullemayê tebîr bide ku bê kullema weqe'e telaqî eleyki fe enti taliqun û teleqe çêbû memsûse de sê telaq çêdibin. Wahîdetun bitencîzî we dibê enti taliqun. Ve sintanî bite'lîqî bi kullema. Ku te'lîq dike balamişê bi kullemayê ve dike ya. Ew ya jî wahîdetun bi wuqû'il muneccezeti. Bi ava munecceze qet'î ku dibê enti taliqun. Ve uxra bi wuqû'i hâzihil wehdeti. Ê didiya jî bi wuqû'a vî wahidî ku çêdibe ev wahid waqe dibe ya. Ê di jî bi wî çêdibe. Çawa yanî ê di wî de çê? Binê serçê telaqê der. Wahidetun bi tencîz çû. Ve ente taliqun yek çû. Tamam. Tencîz ev ya. Ve sintanî bi te'lîqî bi kullema. Ku te'lîq dike balamişê bi kullema telaqtukê ku dike ya. Yek jî bi te'lîqa bi kullema yek çû. Deheb. Bû du do. Ev ya bû du do. Ma yek. Ve uxra yê di jî bo wuqû'î hâzihîl wahidetî. Ku ev ya aneka ê dawî çû ya, ev ê ku balamişî bi ê muneccez ve hatibû kirinê bi kullemayê. Ku ew çû, ev ya jî bi wî diçe. Ew jî wî diçe. Çimkî divê çi wexta ku ez te berdim ya çi qas ez te berdim tu berdayî. O berda çiqas ez te berdim tu berdayî bî bûya wey şeh. Weka ku bêje çiqa telaqê te hebin bira tev herin hebû hebû. Îndî ke hebkî namîne ha. Hebkî namîne telaq te tiş. Belê. Ve fî xeyrî ay fî xeyrîl memsûsetî a ku aniye nîkah kiriye ama îlîşkîya wan bi hevdu hê çênebiye di viya de jî derin talqetun talaqî tenê der. Çima? Li'enneha jinik tebînu bil mineccedetî bi ya qet'î ku dibe entê talîqun û ya dibe bayîne. Bi talaqî jî dibe bayîne. Talaqî dibe bayîne çimkî mes tune. Belê. Ku mes hebiya bi talaqî rec'îye ye, bê pere be rec'îye ye. Ema ku mes hebe, mes tune be bi talaqî dibe bayîne. Ê ku bayîne Telaqê di diya û siya nayê bağlamışkirin. Belê. Lienna tebînu bil fela yeq'ul muellequ ba'daha. Ê ku piştî wî de hatiye bağlamışkirinê telaqê ew ya nikah pê ve nagire. Telaq tune hindî ji xwe telaq qedino. Belê. Seyda. Alo. Tehtehu erba'un, çar heb jinî wî hene, şêx e çimkî. We lehu ebîdun, û gelek jî kolî wî hene. Ewa got, got în telleqtu wahîdeten feebdî feebdun hurrun. În telleqtu wahîdeten feebdun hurrun, eger yekî berdim kolekî min azad e. Ve în telleqtu îsneteynî, eger di diya berdim feebdanî hurranî, du ebdê min hurr bin. Ve în telleqtu selaseten, sê jina berdim feselasetun min ebîdî ehrarun, sê kolê min hurr bin. Ve în telleqtu erbe'en, ez çara berdim feerbe'etun min ebîdî ehrarun, çar ebdê min kole bin. Ama tefsîlî mêrî gotiya. Belê. A ewil de gote ku ez yekê berdim ebdekî, dudiya berdim du ebd, sisiya berdim sê ebd, çara berdim çar ebd hera bin. Fetelleqe erbe'en me'en ew murettebe. Mirik çar berda. Çi yek pey yekê berde yaxud çi jî bi hev re berde. Wê gavê li ser gotina vî ya ku bi itqa ebdê xwe bağlanmişê bi telaqê jina xwe ve kiriye, utiqa eşeretu çar heb dey heb ebdê wî min ebîdîhî ji ebdê wî çar heb dey heb tên azadkirinê bi vê kelîma. Ê gerek çar heb werin azadkirin, çima dey heb tên azadkirin? Ka wê bêje. Belê. Çimkî önemlî wela ev e, dinê. Ev yekê berdim yek, dudiya berdim du, sisiya berdim sisê, çara berdim çar. Ê wexta ku tu bê çara berdim çar, hingê te te çar çû, ê bi viya çar heb çûn. Na na ez Ê evê ewil jî sê heb çûne bo heft bi çi ka bi dê heb çêkir. Deqekî deqekî ez zanim çawa ya ez bêjim. Sade bike ka bêje Na na bira bira nebêje ez bêjim hêja. Seyda. Wahidun bi telaqil ula. Tamam. A ewil berda yek ebdek bo azad. Tamam. Ve îthnanî du heb ebd bo azad bi telaqi saniyetî. Ê bû sisê. Bû sê heb. Jina didiya berda dido dijî bûn azad ebd bûn sisê. Bû sisê. Ve selasetun bi telaqi salisetî. Tamam. Sisê jî bi telaqê a sisiya. Bû şeş. Bû sisê, sisê jî bû şeş. Tamam. Ve erbeatun bi telaqi rabiatî. Tamam. Çar jî bi telaqê a çara. Ve mecmû zalike eşer. Eynî xweş. Toplama viya deyeh. Xweş. Çê bû. Ev ya ama kullema millema tê tu. Tamam. Îca ku bağlanmışî bi kullemayê ve bike. Tamam. Îca ku her carê telaq çêbibin û sayiyê ebda zêde. Belê. Welew elleqe bi kullema. Tamam. Fe xemsete eşere ebden ale sahîh. Oo. 15 heb azad. Wahidun bi talaqi ula. Bele. Yek bi talaqê a ewil azad dibe ew bû yek. Tamam. Ve bi selasetin bi talaqi saniyetî. Çima sê? Ha. Çimkî di do eviya ye û yek jî çimkî kullema tekrara a ewil jî tê kirinê eviya bû sisê. Îja ewan top jî dike em de. Bû sisê. Li'ennehu sadaqa bihi talaqu wahidetî ku duduya berde tê gotin ku yekê jî berde. Wisa be ku duduya berde dibe sê heb, sê kole. Ve talaqu sinteynî li'ennehu sadaqa bihi talaqu wahidetin ve talaqu sinteynî. Evî gotina hem yekî û hem duduya berdaye her du jî a duduya de sadiq dibin. Tamam. Ve erbaetun çar caran îca bi talaqî salîsetî. Ve talaqu ve talaqu sinteynîn talaqa ava duduya. Ve selasetun bi talaqi saniyetî me goya. Ve selasetun bi talaqi saniyetî li'ennehu sadaqa bihi talaqun wahidetun. Tamam. Ê dewam ke. Li'ennehu sadaqa bihi talaqu wahidetin. Tamam. Ve talaqu sinteyn. Na na ve talaqu sinteynîn jî e ew xwe de ser wî. Na na xwe de ber wî divî baliyê bî ga bike ji wî çêr bibe. Tamam tamam a min de yanlış vîrgul daniye belê. Li'ennehu sadaqa bihi bi vê gotina ku bê dudiya min berda kullema ye ya. Belê. Wexta ku kullema dudo berde wê gavê pê re jî yek jî dîsa da. Belê. Yan yek jî pê tê azakirinê. Ê bi a dudiya sê heba tê de azakirin. Belê. Yek jî berê aza bûbû û çar. Belê. Ve erbaetun çar heb aza dibin bi telaqî salîsetî. Belê, telaqî asya. Asya, çimkî bi a her yekî di vanê pêşîn de dîsa gene bi wana her yekî yek aza dibe. Belê. Ne were. Û eva jî a sisiya ye. Bi wê jî sê çend hev azad dibin û wê jî azadbûn çêdibe dike çar hev. Belê. Ew qet e. Li'ennehu sedeqe bî telaqu wahidetîn û we telaqu selas. Çimkî telaqê yekî jî a ewil dîsa ew jî dikeve berê û a dudiya jî dikeve berê. Deqik. Belê Seyda. A duya jî keve berê, ew jî kete berê, bûn çend heb, evana telaqê çend heba çête, telaqê çar hebê dî jî çêbû. Yanî çi, çar heb ebdê dî jî aza bû. We seb'etun heft derin, evana bûne heşt, fehîm tê te? Heft jî derin bi telaqê rabî'etî. A çara jî ku berda, Heft jî bi vêya derin, çimkî kulemaya ye. Ewan her sê berê. Dîsa bi wan her yekî jî yek dere. Ê eva jî a çara ye. Sê heft jî bi vêya herin û bû heft heft. Ê ê berê jî heşt bûn, ev ya bû 15. Ê 78, 78 dibe 15. Ê ev jî me got bi kulemayê be 15 hevdeh. Mene. Te nego. Mene. Te xemsete eşere goya. Wa çê dike? Mene. Li'ennehu ve seb'etun bi talaqi rabi'ati. Li'ennehu çima 15 derin? Bi ava çara heft derin. Yani heft kole têne azakirinê. Li'ennehu sedeqe bihi bi ava çara talaqu wahideti. Îca telaqê yekî dere ve telaqu sinteynî dîsa telaqê dudiya telaqê du hebê dij dere yanî bi xeyril ewelî bi xeyr ji wan ê ku berê bi laf berdabû ve telaqu erbeîn jî dere ev ya jî ku dike çi ku dike 15 dike 15 dîsa hîsab bikin. Telaq wahidetîn bi yekê ê siya dengên tê te we telaq siya û heft jî bi telaqê a çara dibû 15. Îca we sanî wel wecû sanî wecekî din dide îca ev heye. Yu'tequ 17. 15 nîn 17. 17 15 ne 17 ye yani daha dido jî zêde. Bele. Peki ew dido we me 15 bi zorê we 15 me înkê me îca didoyê diş ku dê derxin. Ha? باعتبار صفة السنتين في الطلاق الثالثة. Ha. طلاق Asya'da ew jî di dotî tê de çê dibe ya. Bele. Asya jî di dotî tê de ye. Çimkî a ewil çi ya a ewil e. Ya ku ba a di diya Asya sî di dot bi xêr ja ewil di dotîkî dî jî tê de ye. Bi wê di dotiyê dî jî têkî serê ser 15 dike 17. Yani kutbe فسنتين فعبدين نوصل. Yani di cara de abdîtî ew şex di cara de abdîtî tê hesabê ha. والوجه الثاني كتب حفدة يعتق 17 حفدة باعتبار سنتين باعتبار Di dotiye fi talaq salise. أو سنتين في الطلاق الثالثة الطلاق الثالثة ده سنتين كده ده دوتي كده كده أول شيء بيه دنيت ده Evet. ده آد ديادا تسنية يا دوتي هي. Evet. Ew di dotiyê jî ku ji bo ku cara di diyaye di dotî jî tê de ku çê dibe ew ya ew di dotî jî ser 15 zêde dike çiqas dike Hevde. 17. Mene. Ve sadisi yu'tequ 20. Mene. Bîst bazı. Çima ew îca bi îtibarî sifeti selasi. في طلاق باعتبار الرابع. صفة الثلاثي أيضا في الطلاق الرابعة. باعتبار صفة الستير طلاق أشارة دا أول دنيا بجرنك دا أشارة دا صفة ثلاثية تدعي كلما هي أو ثلاثية أو تكرار. أو الثلاثات أو السيتيا السيتيا جو كأكلمش أشارة أو أو السيتيا جو بيدا. سني حفظه والسيج كتا سني بو بشت. ماله. والرابع قول الشراء يعتق 13. سيزاكولا بإسقاط صفة السنتين في الطلاق الرابعة. أو أم وصل السنتينية دردخ. بازبو بقولي الصحيح. أم وصل التكرارية إشارة درخن. إشارة دا چار دچوم. أم دو جه درخن. دو جه درخن ما دو. نه دوش 15 دقیقه مینه 13. مینه 13. بله. چونکی ما تقول إيه چارة دا هفت داره. بله. أو صفت اسمیت جه درخی. و دبه چه وگابه دمینه پنج چن. یعنی. پنج و هفت که 13 که چقدر. بله. أيوه. 58 که 13. 58 57 نینه بله. 58 که 13. بله. تمام چه بود؟ ولو علق الطلاق بالنفي فعلي. بله. اگر تعليق بك الطلاق بنكرنات يعني بفلان بقى بفلان إشي نفي قالت فلان إشي نكي نكي كنت نكي تبرداي. فالمذهب أنه شن إن علق بإن أجاب إني ببيجا كإن لم تدخل الدار فأنت قال أجبت نكي خاني تبرداي. يعني وقع عند اليأس من الدخول. طلاقي كي يشربه جنك نكت ونكت ونكت حياتك كتب برمل. إيه كتب برمل أعتقد تقول كنت داخل نبي تبرداي دورية. يعني أجت داخل نبي تبرداي وحتى برملنيش نكتك. يعني اعتبار حتى برملنيش هيكم كبير. جواني نكتك. يعني برملني نكتك. إيه كتب برملنيش نكتب. ما لازم. واقع عند الياس من الدخول. كان ماتت قبله بري الدخول ده فيحكم بالطلاق قبيل الموت. فيحكم بوقوع الطلاق قبيل الموت. بلى. كو كمل. بلى. إيه؟ أو بغيرها. أجل نبئني ولو علق الطلاق بالنفي الثاني فالمذهب أنه إن علق بإن. تمام. بغير إني. بغير إني. غير إني. يعني أبانا ما نحوي قوي خندي فقط أبانا التفصيلات أبانا تبدا تعاطي طيلنا. ما نحويش يجبونا بيا خندو أظلم. ما نحويش يجبونا بيا خندو. ما نحويش يجبو بيا خندو ما دتايليا أواتنا. إيه. أجل بغير إنيبة كان كأين مثلا بغير إنيبة كإذا بإذا فعند مضي زمن يمكن فيه ذلك الفعل من وقت التعليق ولم تفعل يقع الطلاق. وقت ضربات زمان كي إمكان دبا فيه دوي زماني دا ذلك الفعل إمكان كرنا وفعل شبه من وقت التعليق وقتك بغلان مش تكه تو وقتا كنت نكذي خاني تبرداي. يعني مثلا ده دقيقة قالب كبخاني ده دقيقة درباس. إذا لم تدخل الدار فأنت طالق به. تمام. فمضى زمن يمكن فيه ذلك الفعل أو كدنا خاني من وقت التعليق ولم تفعل نكر يقع الطلاق. تمام. وهذا هو المنصوص في سورتي إن وإذا. تمام. سورة إن وإذا دا من سورة إن دا نتشا نكرة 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 حتى برمرنه هيك شيء. يعني أو زماني وي همن فورا ناي برداني ده أبي إني دا أما ده أبي إزاي دا همن تي برداني ها أما زمان كي زمان كي مدكي كو بيجن بقاني مدة كتنا دخول الدار هذا هناك هذيك بردك. والفرق بينهما ما بين إيجو إناي إني ده أبا أن إن حرف شرط لا إشعار له بالزمان. معنى إن حرف شرطية على قدر بزمان تنه. إن حرف وإذا ظرف زمان كمتى فكي متى في التناول للأوقات شامل زماناته. فإذا قيل بقوت متى ألقاك صح متى ألقاك اقتداء الشرطي جو إجا جوابت تبين تباش به صح أن تقول متى ألقاك كيني بين باته ليش كاري تجابه يضرب متى كيني ماله يا أو إذا شئت شاغي بغوصي بله متى إذا شئت كاري جوابه إذا يجيبي يعني ولا يصح إن شئت متى ألقاك إن شئت فنكاري نعم نعم چونكي سؤال بالزمان تداي تكينجي وري نعم كينجي علاقة كينجي بما باته اگر تحز كي نكاري بيجي يعني الزمانيات انيدا الزمانيات انيدا تنه وقتك تحز نعم. فقوله ميركوت بي إن لم تدخل الدار معناه معناه أذى إن فاتك دخولها. دخول الدار التب فوته وفواته بالموت. راس. جا وقوله إذا لم تدخل الدار فأنت طالق معناه شيء معناه أي وقت فاتك الدخول فيقع الطلاق من زمن يمكن فيه الدخول ولم يتبي. بله. يعني الزمان كي يقول ضربات سبب كارب جنك هرب كذا هندر وبنا كذا هندر أجا بيجي بدن شيء. بله بله. والطريق الثاني. بله. في كل من السورتين قولان. بله. سورة إنيداي سورة إزايدة دخولا. بله. أواناجي أوان هذا قولاجي بتخريج قول من كل منهما إلى الأخرى. جهادك. Qewlekî derdixî bi bal êdinê kavin. Ew çi ne? Ahaduma enne talaqa innema yeqe'u fîhima indel ye'sî, hem di ênê hem di îzayê de wexta umîdsizî çê be şe ber mirinê. Tamam. Ye'sî minel fi'lî la bi mudiyî zemenî yumkînu fîhil fi'lu we lem yef'al. Yanî fewriyetê de tune di her diye de. Qewlekî wisa. Di her diye de jî fewriyet tune yanî ku ye'sê heye. Erê belê. We lem yef'al. Kema fî terefîl îsbatî. Tamam. Wekî terefê îsbatê ku dibê çi în dexeltê dar e. Eger ku daxilî darê bibî. Ya îza dexeltê dar e. Ê heta ku nekeve berdan çênabe. Belê. Ha kema fî terefê îsbatê la yextesu te'lîqu bi zemanî li ewwelî. Zemanê ewwel nayê te'lîq kirinê bağlamiş kî terefê îsbatê. Belê. Ev jî terefê nefyê de jî bi zemanê bağlamiş neke bi yesê. Belê. Wel-qewl es-sanî yeqe'u fî kullî minhuma bi mudiyî zemenin yumkinu fîl-fi'lu we lem yef'al. Belê. Yanî ku mêrik go ji gotinê heta midê kembêjî kirin çiqas çêdibe nabeyna jinikê û xanî ku here bikeve hundir 10 deqe 5 deqe ev 5 deqe 10 deqe çû neketibê kir berda diçe. Belê. لأن وقت أول وقت حصل فيه عدم الفعل المعلق به أو فعل تعليق فيها تكرني أولي وقت أو درباس بي درباس طلع. يعني في قولة ديا الزمانية أجي أول ذكرى. والطلاق يقع بأول حصول الصفة. تمام. بأول حصول الصفة شبه الدخول. يعني دخول يا لا دخول. لا لا دخول. أبد لا دخول. دخول يا لا دخول. فرتنا أول حصول. أول بأول ذكرى بلى. والحق بإذا غيرها من أخواتي هاي أخواتي إذا فيما ذكر بما يقاطع ذكرني كما شملته عبارة المصنفي عبارة المصنفي شامل سر أخواتي إذا أو أخواتي نحو متى أو أي وقت أو أي وقت يا متى أي وقت لم تدخل الدار فأنت طالق. يعني أي متى تن أو كلم بس الأخوات كل ما إزاي إزاي فتطلق بمضي زمن يمكن فيه الدخول ولم تأتي به. على الراجح طبعا. يعني نقع على الراجح طلق. ماله. ولو قال تمام مرجو أنت طالق إن دخلت الدار. تمام. كنت داخل ببي أو أن لم تدخلي. بأنيك. أنت طالق أن لم تدخلي الدار. إن لم تدخلي شو أن لم أن شيو؟ أوا أول أنا أد ديا أنا. أو أن لم تدخلي الدار. بفتح أن وبجا وقتك وصا بجا وقع في الحال. شما لأن المعنى معنى أن بلام شري مقدرة. أنت طالق أن يعني لأن دخلت الدار. مش بيقول كاتي مالي بله. عجبك داخل بي طلاق. بله. لأن المعنى للدخول أو لعدم بتقدير لام التعليل لام التي الوذر مقدر بك. ميات كاتي يجبك ودنا كاتي بله. كما إذا اللام مقدر بك كما في قوله تعالى أن كان ذا مال وبنين. لا جبك خوي مال وخوي زارية مثلا. أن كان لأن كان ذا مال. بله بله. إذا أن مقدرة يا بدها شيء مقدر. بله. وسواء كان فيما علل به صادقا أم كاذبا. ما علل به يعني أذ يعني براستي يعني o çi darawa bêje ama ku bağlama tê de çêbû yani ew illetê berdana wî çi illetekî sadiqe be çi yekî kazîbe be. قلت إلا في غير نحوي. من ev ya nabeyna in û enê de mêrkê cehel ne nehwî be ferqê na. Ama nehwî be ne var e? Go. إن لم تدخلي أن دخل أن أن دخلت الدار. أن دخلت الدار. لأن دخلت الدار. Tamam. أن لم تدخلي. Tamam. آه. إلا كنا حبيبة. أو أنت فهمي أو اللام السالم مقدرة بله. آه. قلت سواء كان في معنى الصدر قلت إلا في غير النحوي فالتعليق في الأصح. طبعا لبا مركي نحوي تعليقها. إني ده تعليق. أنا. والله أعلم خذيت هذا. ماله. كما لأن الظاهر قصده له قصده بالتعليق غير. طبعا. أنا. وهو ملكي لا يميز بين أن وإن. ماله. فرقنا غير. ماله. والثاني قولي جديا قلت إلا في غير النحوي فالتعليق في الأصح. إذا قولي قرشي الصحيح يحكم بوقوعه في الحال إلا كنا حكم كني بوقوعه أن يقول قصدت التعليق فيصدق بيمينه. من التعليق قصد يعني زمان تي حسابي نفسه. قصدم تعليقي به يعني كو مقصد جيكم اني قلت لي يعني كو اگر كو به. ماله؟ اگر كو به. تمام. يعني شوي تعليل ناي حسابي تعليل ناي حسابي يعني يعني لأن دخلت دارش بوي كنت داخلي مالي بوي تبرداي بي وصا تعليلي حساب ناكه اگر كنت داخلي او جا او كيت ده حساب شرطيته تعليقي قلت يا مقصد ها بين انه انا فرق. تمام. اما كنا حويبه وياخذ بيجا خزه من تعليق بيا حسب. تمام. تعليق ابو الدبي. ماله ماله. قال الرافعي وهذا اشبه بالترجيح. يا كنت بيجا قزم تعليق ناي برداني يا ترجيح تاخذ. ماله. ورجحه ابن الصباغ أو ترجيح كبير. وصح الأول في روضة أبن روضة خدا تصحيحة أولي كبير. يعني قلت أجاكو ما قلت إلا طلاقا ما بين أن إذا فرقنا إلا في غير النحوي. يعني الصحيح ترجيح الصحيح كريا. مال بس أظن أصابكم الله خير.